Lauschtert a liest den Dialog. Allo, hei ass Scheier. Gudde Moien, mäin Numm ass Claudine Hausemer. Ech ruffen un wéinst Ärer Annonce. Ass d'Plaz nach fräi? Jo. Hutt Dir schonn Erfarung mat Kanner? Jo, ech schaffen am Summer als Monitrice a Kolonien an ech studéiere Pedagogie. Ah, flott! A wéi al sidd Dir dann? Ech hunn 19 Joer. Ech hunn ee Bouf vun 3 Joer. Ech sichen e Babysitter fir op d'mannst zweemol d'Woch. Wéini genau? Normalerweis dënschdes an donneschdes owes, vu 6 bis 9, mee heiansdo och de Weekend. Hm, de Weekend, ech weess net. De Weekend bezuelen ech natierlech e bësse méi. Ech proposéieren 10 Euro d'Stonn an de Weekend kritt der Supplément vu 5 Euro d'Stonn. Oh, da sinn ech averstan. Wunnt Dir an der Stad? Jo, ech wunnen um Lampertsbierg. Dat ass praktesch, ech wunnen och an der Stad, da kann ech de Bus huelen. Tiptop! Kommt muer den Owend géint 6 Auer laanscht an da schwätze mer iwwer d'Detailer vun der Aarbecht. An der Rei. Wéi ass Är Adress, wann ech glift? 10 rue Victor Hugo. Gutt, bis muer. Äddi. A war.